আপ আপ থেকে ab morgen kann man die Reise buchen আগামীকাল থেকে মানুষ ট্যুরটি বুক করতে পারবে der Badeurlaub der Badeurlaub সমুদ্র ভ্রমণ im Badeurlaub schwimmt man viel im Meer সমুদ্র ভ্রমণে মানুষ সাগরে অনেক সাঁতার কাটে der Campingurlaub der Campingurlaub ক্যাম্পিং ভ্রমণ Im Campingurlaub kocht man oft draußen. ক্যাম্পিং ভ্রমণে মানুষ প্রায় বাইরে রান্না করে Der Skiurlaub Der Skiurlaub স্কি ভ্রমণ Im Skiurlaub trägt man immer einen Helm zur Sicherheit. স্কি ভ্রমণে নিরাপত্তার জন্য লোকজনকে সবসময় হেলমেট পরতে হয় Der Snowboardurlaub Der Snowboardurlaub Snowboard ভ্রমণ Beim Snowboardurlaub trägt man warme Kleidung. Snowboard ভ্রমণে মানুষ উষ্ণ পোশাক পরে Der Stadturlaub Der Stadturlaub শহর ভ্রমণ Bei einem Stadturlaub besucht man Museen. শহর ভ্রমণে মানুষ মিউজিয়াম পরিদর্শন করে Der Badeanzug Der Badeanzug সাঁতারের পোশাক Im Schwimmbad trägt man einen Badeanzug. সুইমিং পুলে মানুষ সাঁতারের পোশাক পরে Die Badehose Die Badehose সাঁতারের শর্টস Im Schwimmbad trägt man eine Badehose. সুইমিং পুলে মানুষ সাঁতারের শর্টস পরে Der Bikini Der Bikini Bikini Am Strand trägt man oft einen Bikini. সমুদ্র তীরে মানুষ প্রায়ই বিকিনি পরে Das Gepäck Das Gepäck লাগেজ মালপত্র Für die Reise packt man das Gepäck. ভ্রমণের জন্য লোকজন লাগেজ গুছায় Das Geschirr Das Geschirr বাসনপত্র Beim Camping wäscht man das Geschirr selbst. ক্যাম্পিংয়ের সময় মানুষ নিজের বাসনপত্র নিজেই ধোয় Der Handschuh Der Handschuh Gloves Im Winter zieht man Handschuhe an. শীতকালে মানুষ গ্লাভস পরে Die Handtasche Die Handtasche Handbag In der Handtasche trägt man Geld und Handy. হাতব্যাগে মানুষ টাকা এবং মোবাইল বহন করে Der Helm Der Helm Helmet Beim Fahrradfahren trägt man einen Helm. সাইকেল চালানোর সময় মানুষ হেলমেট পরে Die Regenjacke Die Regenjacke Raincoat Bei Regen trägt man eine Regenjacke. বৃষ্টিতে মানুষ রেইনকোট পরে Der Regenschirm Der Regenschirm ছাতা Bei Regen benutzt man einen Regenschirm. বৃষ্টিতে মানুষ ছাতা ব্যবহার করে Der Reiseführer Der Reiseführer ভ্রমণ গাইড বই In einer Fremdstadt benutzt man oft einen Reiseführer. অপরিচিত শহরে মানুষ প্রায়ই একটি ভ্রমণ গাইড বই ব্যবহার করে Die Reisetasche Die Reisetasche Travel Bag Für einen Kurztrip nimmt man eine leichte Reisetasche mit. ছোট ভ্রমণের জন্য মানুষ একটি হালকা ভ্রমণের ব্যাগ সঙ্গে নেয় Der Schlafsack Der Schlafsack ঘুমানোর ব্যাগ Beim Camping benutzt man einen Schlafsack. ক্যাম্পিংয়ে মানুষ স্লিপিং ব্যাগ ব্যবহার করে Die Seife Die Seife সাবান Zum Handwaschen benutzt man Seife.
হাত ধোয়ার জন্য মানুষ সাবান ব্যবহার করে। Die Sonnenbrille. Die Sonnenbrille, Sunglass. Bei Sonne trägt man einen Sonnenbrille. রোদে মানুষ সানগ্লাস পরে। Die Sonnencreme. Die Sonnencreme, Sunscreen. Am Strand braucht man viel Sonnencreme. সৈকতে মানুষের প্রচুর সানস্ক্রিন প্রয়োজন হয়। Die Winterjacke. Die Winterjacke, শীতের জ্যাকেট। Im Winter trägt man eine Winterjacke. শীতে মানুষ শীতের জ্যাকেট পরে। Das Zelt. Das Zelt, তাঁবু। Beim Camping schläft man im Zelt. ক্যাম্পিনে মানুষ তাঁবুতে ঘুমায়। Einpacken. Einpacken, প্যাকিং করা, গুছিয়ে নেওয়া। Vor der Reise muss man alles einpacken. ভ্রমণের আগে মানুষ সবকিছু প্যাকিং করে নেয়। Das Kofferpacken. Das Kofferpacken, সুটকেস গুছানো। Beim Kofferpacken vergisst man oft kleine Sachen. সুটকেস গুছানোর সময় মানুষ প্রায় ছোট জিনিস ভুলে যায়। Die Städtereise. Die Städtereise, শহর ভ্রমণ। Ich mache eine Städtereise, denn ich möchte neue Städte sehen. আমি শহর ভ্রমণে যাচ্ছি কারণ আমি নতুন শহর দেখতে চাই। Die Stadtführung. Die Stadtführung, শহর পরিদর্শন গাইড। Wir buchen eine Stadtführung, denn wir möchten die Stadt kennenlernen. আমরা একটি শহর পরিদর্শনের গাইড বুক করেছি কারণ আমরা শহরটি চিনতে চাই। Die Anmeldung. Die Anmeldung, নিবন্ধন। Ich mache die Anmeldung, denn ich möchte teilnehmen. আমি নিবন্ধন করেছি কারণ আমি অংশ নিতে চাই। Der Ausweis. Der Ausweis, পরিচয়পত্র। Er zeigt seinen Ausweis, denn er ist am Flughafen. সে তার পরিচয়পত্র দেখাচ্ছে কারণ সে বিমানবন্দরে আছে। Da vorne. Da vorne, ওইখানে সামনে। Das Taxi steht da vorne, denn die Straße ist gesperrt. ট্যাক্সিটি ওইখানে সামনে দাঁড়িয়ে আছে কারণ রাস্তাটি বন্ধ। Die Daten. Die Daten, তথ্যসমূহ। Ich prüfe die Daten, denn sie sind wichtig. আমি তথ্যগুলো যাচাই করছি কারণ এগুলো গুরুত্বপূর্ণ। Das Doppelzimmer. Das Doppelzimmer, Double Room. Sie buchen einen Doppelzimmer, denn sie reisen zusammen. তারা একটি ডাবল রুম বুক করেছে কারণ তারা একসাথে ভ্রমণ করছে। Das Einzelzimmer. Das Einzelzimmer, Single Room. Ich nehme ein Einzelzimmer, denn ich bin allein. আমি একটি সিঙ্গেল রুম নিচ্ছি কারণ আমি একা। Die Karte. Die Karte, মানচিত্র, কার্ড। Ich kaufe eine Karte, denn ich möchte die Stadt besser verstehen. আমি একটি মানচিত্র কিনছি কারণ আমি শহরটি ভালোভাবে বুঝতে চাই। Die Papiere. Die Papiere, কাগজপত্র। Bringen Sie die Papiere mit, denn das Büro braucht sie. কাগজপত্রগুলো সাথে আনুন কারণ অফিসের সেগুলো প্রয়োজন। Der Pass. Der Pass, Passport. Ich brauche meinen Pass, denn ich fliege nach Deutschland. আমার পাসপোর্ট প্রয়োজন কারণ আমি জার্মানি যাব। Reservieren. Reservieren, বুক করা, সংরক্ষণ করা। Wir reservieren ein Zimmer, denn das Hotel ist voll. আমরা একটি রুম বুক করছি কারণ হোটেলটি পূর্ণ।
Die Rezeption. Die Rezeption অভ্যর্থনা কক্ষ. Ich gehe zur Rezeption, denn ich möchte ein Zimmer reservieren. আমি একটি রিসেপশনে যাই কারণ আমি একটি রুম বুক করতে চাই। So, so, এভাবে এমন। Ich mache es so, denn das ist für mich einfacher. আমি এটা এভাবে করছি কারণ এটা আমার জন্য সহজ। Unten. Unten নিচে। Wir warten unten, denn der Bus hält dort. আমরা নিচে অপেক্ষা করছি কারণ বাসটি সেখানে থামবে। Wünschen. Wünschen চাওয়া, ইচ্ছা করা। Ich wünsche dir Glück, denn du hast morgen Prüfung. আমি তোমাকে শুভকামনা জানাচ্ছি কারণ তোমার কাল পরীক্ষা। Die Bergtour. Die Bergtour পাহাড় ভ্রমণ। Wir machen eine Bergtour, denn wir lieben die Natur. আমরা পাহাড় ভ্রমণে যাই কারণ আমরা প্রকৃতি ভালোবাসি। Spazieren gehen. Spazieren gehen হাঁটাহাঁটি করা। Wir gehen spazieren, denn das Wetter ist schön. আমরা হাঁটতে যাই কারণ আবহাওয়াটা সুন্দর। Die Tram. Die Tram, Tram. Wir nehmen die Tram, denn sie ist sehr schnell. আমরা ট্রামটি নিচ্ছি কারণ এটি খুব দ্রুত। Der Vorschlag. Der Vorschlag প্রস্তাব, পরামর্শ। Ich finde den Vorschlag gut, denn er ist praktisch. আমি প্রস্তাবটি ভালো মনে করছি কারণ এটা ব্যবহারিক। Danach. Danach তারপর। Ich esse danach, denn ich habe jetzt keine Zeit. আমি পরে খাবো কারণ এখন আমার সময় নেই। Der Schluss. Der Schluss শেষ। Ich mag diese Buch, denn der Schluss ist sehr spannend. আমি এই বইটি পছন্দ করি কারণ এর শেষটি রোমাঞ্চকর। Zum Schluss. Zum Schluss অবশেষে। Zum Schluss trinken wir Kaffee, denn wir sind müde. অবশেষে আমরা কফি খাচ্ছি কারণ আমরা ক্লান্ত। Einsteigen. Einsteigen যানবাহনে ওঠা। Wir steigen ein, denn der Zug fährt gleich. আমরা উঠে পড়েছি কারণ ট্রেনটি এখনই ছাড়বে। Die Haltestelle. Die Haltestelle বাস বা ট্রাম স্টপ। Warten Sie an der Haltestelle, denn die Tram kommt gleich. স্টপে অপেক্ষা করুন কারণ ট্রামটি এখনই আসবে। Die Route. Die Route, Route, পথ। Wir wählen diese Route, denn wir möchten schnell ankommen. আমরা এই রুটটি বেছে নিয়েছি কারণ আমরা দ্রুত পৌঁছাতে চাই। Umsteigen. Umsteigen গাড়ি বদলানো। Welcher Passagier muss hier umsteigen? কোন যাত্রীকে এখানে গাড়ি বদলাতে হবে? Benutzen. Benutzen ব্যবহার করা। Welcher Gast benutzt den Aufzug? কোন অতিথি লিফটটি ব্যবহার করেছেন? Die Nummer. Die Nummer নম্বর। Welche Nummer hat der Bus nach Berlin? বার্লিনগামী বাসটি কত নাম্বার? Der Platz. Der Platz জায়গা, আসন। Welcher Platz ist frei? কোন আসনটি খালি আছে? Abfahren. Abfahren ছেড়ে যাওয়া। Welcher Zug fährt jetzt ab? কোন ট্রেনটি এখন ছেড়ে যাচ্ছে? Die Abfahrt. Die Abfahrt প্রস্থান, ছাড়ার সময়ে। Was ist die nächste Abfahrt? পরবর্তী ছাড়ার সময় কখন? Alle. Alle সবাই, সকল।
Wer hat alle Fahrkarten gekauft? সবগুলো টিকিট কে কিনেছে? Die Ankunft. Die Ankunft পৌঁছানো, আগমন। Wann ist die Ankunft des Zuges? ট্রেনের আগমনের সময় কখন? Der Ausgang. Der Ausgang বের হওয়ার পথ। Welcher Ausgang führt zum Bahnhof? কোন বহির্গমন পথটি ট্রেন স্টেশনের দিকে যাচ্ছে? Aussteigen. Aussteigen গাড়ি থেকে নামা। Wer möchte an dieser Haltestelle aussteigen? এই স্টপেজে কে নামতে চান? Der Bahnsteig. Der Bahnsteig Plattform. Welcher Bahnsteig ist vor den ICE? ICE ট্রেনের জন্য কোন প্ল্যাটফর্মটি? Die Ecke. Die Ecke মোড় কোন? Was ist an der Ecke? মোড়ে কি আছে? Der Flughafen. Der Flughafen বিমানবন্দর। Welcher Flughafen ist größer? কোন বিমানবন্দরটি বড়? Gegenüber. Gegenüber বিপরীতে। Wer ist gegenüber von dir? তোমার বিপরীতে কে আছে? Das Gleis. Das Gleis রেললাইন, প্ল্যাটফর্ম নম্বর। Welches Gleis ist vor dem Zug nach Berlin? বার্লিনগামী ট্রেনের জন্য কোন প্ল্যাটফর্মটি? Nehmen. Nehmen নেওয়া। Wer nimmt das Taxi zum Flughafen? বিমানবন্দরে যাওয়ার জন্য কে ট্যাক্সি নিচ্ছেন? Den. Den কারণ, প্রশ্নে গুরুত্ব দেওয়া বুঝাতে। Was ist denn das Problem? সমস্যাটা আসলে কি? Die Postkarte. Die Postkarte Postcard. Welche Postkarte ist am schönsten? কোন পোস্টকার্ডটি সবচেয়ে সুন্দর? Shopping gehen. Shopping gehen কেনাকাটা করতে যাওয়া। Wer geht heute shoppen? আজ কে কেনাকাটা করতে যাচ্ছেন? Die Tante. Die Tante আন্টি, খালা, ফুফু, চাচি। Welche Tante kommt zu Besuch? কোন আন্টি বেড়াতে আসছেন? Der Zoo. Der Zoo চিড়িয়াখানা। Welcher Zoo hat Panda-Bären? কোন চিড়িয়াখানায় পান্ডা আছে? Die Kunst. Die Kunst শিল্পকলা। Welche Kunst gefällt dir am besten? কোন শিল্পকলাটি তোমার সবচেয়ে পছন্দ? Die Sehenswürdigkeit. Die Sehenswürdigkeit দর্শনীয় স্থান। Welche Sehenswürdigkeit ist berühmt? কোন দর্শনীয় স্থানটি বিখ্যাত? Die Auskunft. Die Auskunft তথ্য, তথ্যকেন্দ্র। Welche Auskunft ist korrekt? কোন তথ্যটি সঠিক? Außerhalb. Außerhalb বাইরে। Wer ist außerhalb der Stadt? শহরের বাইরে কে আছে? Der, die Bekannte. Der, die Bekannte পরিচিত ব্যক্তি। Welcher Bekannte hilft dir? কোন পরিচিত ব্যক্তি তোমাকে সাহায্য করছে? Erst. Erst কেবল, মাত্র। Welche Prüfung hast du erst im nächsten Monat? কোন পরীক্ষাটি তোমার কেবল আগামী মাসে আছে? Etwas. Etwas কিছু। Was möchtest du etwas später essen? তুমি একটু পরে কি খেতে চাও? Froh. Froh খুশি। Was macht dich froh? কি তোমাকে খুশি করে? Der Handy Akku.
Der Handy Akku মোবাইলের ব্যাটারি Welchen Handy Akku kaufst du heute? আজ তুমি কোন মোবাইলের ব্যাটারিটি কিনছো Die Jugendherberge Die Jugendherberge Youth Hostel তরুণদের হোস্টেল Welche Jugendherberge buchst du? তুমি কোন ইয়থ হোস্টেলটি বুক করছো K.O. একদম ক্লান্ত Wann findest du im Fitnessstudio total K.O? জিমে তুমি কাকে পুরোপুরি ক্লান্ত অবস্থায় দেখেছো Losfahren যাত্রা শুরু করা Welchen Bus siehst du gerade losfahren? তুমি এইমাত্র কোন বাসটিকে ছেড়ে যেতে দেখেছো Der Mann পুরুষ স্বামী Wen sucht der Mann am Bahnhof? পুরুষটি স্টেশনে কাকে খুঁজছে Die Pension Guest House Welche Pension empfiehlst du uns? তুমি আমাদের কোন গেস্ট হাউসটি সুপারিশ করো Der Reisebericht ভ্রমণ কাহিনী রিপোর্ট Welchen Reisebericht liest du gerade? তুমি এখন কোন ভ্রমণ কাহিনীটি পড়ছো Sauber পরিষ্কার Was machst du heute sauber? আজ তুমি কি পরিষ্কার করছো Der Schaffner ট্রেনের কন্ট্রাক্টর Welchen Schaffner fragt du nach der Fahrkarte? তুমি কোন কন্ট্রাক্টরকে টিকিটের ব্যাপারে জিজ্ঞেস করছো Die Schaffnerin মহিলা কন্ট্রাক্টর Wen informiert die Schaffnerin? মহিলা কন্ট্রাক্টর কাকে তথ্য দিচ্ছেন Tatsächlich প্রকৃতপক্ষে আসলেও Was hast du heute tatsächlich gelernt? আজ তুমি আসলে কি শিখছো Übernachten রাত কাটানো Welches Hotel wählst du zum Übernachten? রাত কাটানোর জন্য তুমি কোন হোটেলটি বেছে নিচ্ছ Verpassen মিস করা Welchen Bus hast du verpasst? তুমি কোন বাসটি মিস করেছো Wecken জাগিয়ে তোলা Wen wächst du? তুমি কাকে জাগাচ্ছ Zurückfahren ফিরে যাওয়া Welche Strecke müssen wir zurückfahren? আমাদের কোন পথটি দিয়ে ফিরে যেতে হবে Zurückfinden পথ খুঁজে ফিরে আসা Welchen Weg musst du zurückfinden? কোন পথটি তোমাকে খুঁজে বের করতে হবে Die Art ধরন প্রকার Welche Art von Musik hörst du gern? তুমি কোন ধরনের গান শুনতে পছন্দ করো Das Fragewort প্রশ্নবোধক শব্দ Welches Fragewort verstehst du nicht? কোন প্রশ্নবোধক শব্দটি তুমি বুঝতে পারছো না Der Grund কারণ Welchen Grund schreibt er in die E-Mail? সে ইমেইলে কোন কারণটি লিখছে Die Weise উপায় পদ্ধতি Welche Weise wählst du zum Lernen? শেখার জন্য তুমি কোন পদ্ধতিটি বেছে নিচ্ছ Chillen আরাম করা চিল করা Wann gehst du am Wochenende im Park chillen? উইকেন্ডে তুমি পার্কে কাকে চিল করতে দেখেছো Gehören
অধিকারে থাকা, অন্তর্ভুক্ত থাকা। Was gehört dazu? এর মধ্যে কি কি অন্তর্ভুক্ত? Die Lieblingsfarbe. Die Lieblingsfarbe, প্রিয় রং। Welche Lieblingsfarbe hast du? তোমার প্রিয় রং কোনটি? Die Reise. Die Reise, ভ্রমণ। Mit wem planst du die Reise? তুমি কার সাথে ভ্রমণের পরিকল্পনা করছো? Das Skifahren. Das Skifahren, স্কি করা। Mit wem magst du Skifahren? তুমি কার সাথে স্কি করো? Das Video. Das Video, ভিডিও। Wem schickst du das Video aus dem Urlaub? তুমি ভ্রমণের ভিডিওটি কাকে পাঠাচ্ছ? Wunderbar. Wunderbar, চমৎকার। Wo verbringst du diesen wunderbaren Tag? তুমি এই চমৎকার দিনটি কোথায় কাটাচ্ছ? Das Deutschbuch. Das Deutschbuch, জার্মান বই। In welchem Deutschbuch steht diese Übung? কোন জার্মান বইয়ে এই অনুশীলনটি আছে? Der Flug. Der Flug, বিমান ভ্রমণ। Mit wem fliegst du? তুমি কার সাথে ফ্লাইটে যাচ্ছ? Die Wortliste. Die Wortliste, শব্দ তালিকা। In welcher Wortliste finde ich das Verb? কোন শব্দ তালিকায় আমি এই ভার্বটি খুঁজে পাবো? Die Himmelsrichtung. Die Himmelsrichtung, দিক। In welcher Himmelsrichtung liegt der Park? পার্কটি কোন দিকে অবস্থিত? Die Karte. Die Karte, মানচিত্র, কার্ড। Auf welcher Karte suchst du den Weg? তুমি কোন মানচিত্রে পথ খুঁজছো? Liegen. Liegen, অবস্থিত, থাকা। Wo liegt dein Hotel genau? তোমার হোটেলটি ঠিক কোথায় অবস্থিত? Der Norden. Der Norden, উত্তর দিক। In welchem Teil im Norden Deutschland liegt Hamburg? জার্মানির উত্তরের কোন অংশে হামবুর্গ অবস্থিত? Der Osten. Der Osten, পূর্ব দিক। In welchem Land im Osten warst du schon? পূর্বের কোন দেশে তুমি ইতিমধ্যে গিয়েছো? Der Süden. Der Süden, দক্ষিণ দিক। In welcher Region im Süden ist es im Sommer sehr heiß? দক্ষিণের কোন অঞ্চলে গ্রীষ্মকালে খুব গরম থাকে? Vorne. Vorne, সামনে। Wem gehört das Auto da vorne? ওইখানে সামনের গাড়িটি কার? Der Westen. Der Westen, পশ্চিম দিক। In welcher Stadt im Westen lebst du? পশ্চিমের কোন শহরে তুমি বাস করো? Der Berg. Der Berg, পাহাড়। Auf welchem Berg liegt der meiste Schnee? কোন পাহাড়ে সবচেয়ে বেশি বরফ আছে? Bewölkt. Bewölkt, মেঘলা। In welcher Region ist es heute bewölkt? আজ কোন অঞ্চলে আকাশ মেঘলা? Die Burg. Die Burg, দুর্গ। In welcher Burg bist du? তুমি কোন দুর্গে আছো? Der Rat. Der Rat, ডিগ্রি। Bei wie viel Grad fängt es an zu schneien? কত ডিগ্রি তাপমাত্রায় তুষারপাত শুরু হয়? Das Pech. Das Pech, দুর্ভাগ্য।
Von welchem Pech erzählst du in deiner Urlaubnachricht? তুমি তোমার ভ্রমণ বার্তায় কোন দুর্ভাগ্যের কথা বলছো? Schneien. Schneien, তুষারপাত হওয়া। Wo schneit es im Winter am meisten? শীতকালে কোথায় সবচেয়ে বেশি তুষারপাত হয়? Sonnig. Sonnig, রুদ্রোজ্জ্বল। In welchem Monat ist es immer sonnig? কোন মাসে সবসময় রোদ থাকে? Der Traum. Der Traum, স্বপ্ন। Von welchem Traum erzählst du mir? তুমি আমাকে কোন স্বপ্নের কথা বলছো? Die Urlaubnachricht. Die Urlaubsnachricht, ভ্রমণের খবর। Wem schreibst du die Urlaubsnachricht? তুমি কাকে ছুটির বার্তা লিখো? Der Wetterbericht. Der Wetterbericht, আবহাওয়া Wem zeigst du den Wetterbericht? তুমি কাকে আবহাওয়ার রিপোর্ট দেখাও? Der Wind. Der Wind, বাতাস। Bei welchem Wind gehst du raus? কোন ধরনের বাতাসে তুমি বাইরে যাও? Die Wolke. Die Wolke, মেঘ। Nach der dunklen Wolke schneit endlich die Sonne. কালো মেঘের পরে অবশেষে সূর্য দেখা দিচ্ছে। Zum Glück. Zum Glück, ভাগ্যক্রমে। Zum Glück schneit die Sonne am Nachmittag. ভাগ্যক্রমে বিকেলে রোদ উঠেছে। Der Schnee. Der Schnee, তুষার। Im Winter gibt es viel Schnee. শীতে অনেক তুষার থাকে। Windig. Windig, বাতাসময়। Am Abend ist es oft windig. সন্ধ্যায় প্রায় বাতাস থাকে। Die Hitze. Die Hitze, প্রচণ্ড গরম। In der Hitze machen wir Mittagspause. প্রচণ্ড গরমের কারণে আমরা দুপুরে বিরতি নেই। Das Mistwetter. Das Mistwetter, বাজে আবহাওয়া। Bei Mistwetter bleibt man zu Hause. খারাপ আবহাওয়ায় মানুষ বাসায় থাকে। Schütten. Schütten, প্রবল বৃষ্টি হওয়া। Vor dem Schütten war der Himmel grau. মুষলধারে বৃষ্টি হওয়ার আগে আকাশটা ধূসর ছিল। Selten. Selten, কদাচিৎ, খুবই কম। Im Winter reist man selten. শীতে মানুষ খুব কম ভ্রমণ করে। Einmal. Einmal, একবার। Im Jahr fährt er einmal in den Urlaub. বছরে একবার সে ছুটিতে যায়। Das Reiseziel. Das Reiseziel, ভ্রমণের গন্তব্য। Im Sommer ist das Reiseziel sehr beliebt. গ্রীষ্মে এই ভ্রমণের গন্তব্যটি খুব জনপ্রিয়। Der Abschnitt. Der Abschnitt, অংশ, সময়, বিভাগ। In diesem Abschnitt vom Jahr regnet es oft. বছরের এই সময়ে প্রায় বৃষ্টি হয়। Das Angebot. Das Angebot, Offer. Nach dem Angebot buchen wir das Hotel. অফারের পরে আমরা হোটেল বুক করব। Die Bewegung. Die Bewegung, ব্যায়াম, চলাচল করা। Nach der Bewegung im Fitnessstudio bin ich fit. জিমনেশিয়ামে ব্যায়ামের পরে আমি ফিট অনুভব করছি। Der, die Deutsche. Der, die Deutsche, জার্মান ব্যক্তি। Im Sommer reisen viele Deutsche ins Ausland. গ্রীষ্মে অনেক জার্মান বিদেশে ভ্রমণ করে।
ডাসডর্ফ, ডাসডর্ফ গ্রাম। Im Sommer lebt man gern im Dorf. গ্রীষ্মে মানুষ গ্রামে থাকতে পছন্দ করে। Die Insel, die Insel দ্বীপ। Vor der Woche auf der Insel habe ich viel gearbeitet. দ্বীপে কাটানো এক সপ্তাহের আগে আমি অনেক কাজ করেছি। Die Kultur, die Kultur সংস্কৃতি। Seit der alten Kultur hat sich viel verändert. প্রাচীন সংস্কৃতির সময় থেকে অনেক কিছুই বদলেছে। Die Landschaft, die Landschaft প্রাকৃতিক দৃশ্য। Nach der Fahrt durch die Landschaft machen wir Pause. প্রাকৃতিক দৃশ্যের মধ্য দিয়ে ভ্রমণের পরে আমরা বিরতি নেব। Popular, popular জনপ্রিয়। Im Sommer sind Strände populär. গ্রীষ্মে সমুদ্রতীর জনপ্রিয় হয়। Der Strand, der Strand সমুদ্র সৈকত। Am Wochenende geht man an den Strand. উইকেন্ডে মানুষ সমুদ্র তীরে যায়। Der Traumurlaub, der Traumurlaub স্বপ্নের ছুটি। Nach dem Traumurlaub beginnt wieder der Alltag. স্বপ্নের ছুটির পর আবার দৈনন্দিন জীবন শুরু হয়েছে। Wunderschön, wunderschön চমৎকার, সুন্দর। In der wunderschönen Nacht haben wir gefeiert. আমরা সেই সুন্দর রাতটি উদযাপন করেছিলাম। Der Urlaubsort, der Urlaubsort ছুটির জায়গা। Vor dem Urlaubsort besuchen wir Berlin. ছুটির জায়গায় যাওয়ার আগে আমরা বার্লিন যাব।